Zašto si došla? Aj marš napad. Izlazi odmah. Došla sam isprositi tvoju lijepu ruku. Vidim te, kujo, varaš. Kako te nije sramota tražiti ruku od ovakvog ljepotana? Ostavi me. Kako te nije sramota, ti ružna droga? Uzmi me, proljepšat ću se. Nikada se ti, Laro, nećeš proljepšati. Šta ti misliš? Da možeš imati dečka kao što sam ja? Jel to misliš, Laro? Jel to? Ali ugradit ću silikone, grudi će biti veći. Ma kakve silikone? Ni sa njima ti nećeš biti moje seksibilnosti i mog šarma. Moje su noge sa silikonima. Kad se sjetim samo Pamela, Leuša, Viki, gdje nima veće sisne nego ti? Tvoje su mali kao smokvice. Halo, vruća linija.